Sahabatku semuanya, Majalengka akhir-akhir ini sedang dilanda angin yang sangat besar. Karena memang itu asli dari Kabupaten Majalengka, yaitu kota angin. Tentu saja ada musim angin yang cukup ekstrim dan kadang seringkali bisa menumbangkan pepohonan. Nah, di musim angin yang sangat kencang ini, saya bertafakur tentang unsur angin. Unsur angin ini adalah simbol dari belum bisa istiqomah alias masih kumat-kumatan. Nah, kenapa angin menjadi simbol belum bisa istiqomah? Karena tipe angin itu masih angin-anginan. Ibarat kata, kalau hari ini bertobat, besok kumat lagi. Bertobat, besok kumat lagi. Begitupun dalam pergaulan. Orang yang masih kategori angin-anginan tentu gampang sekali terbawa arus, terbawa oleh lingkungannya. Maka dari itu, di musim angin di Majalengka ini, kita harus bertafakur bahwa kita harus meniatkan lagi prinsip kita, harus memfokuskan lagi prinsip kita. Pokoknya, dimanapun kita berada, kita harus kuat prinsip, harus kuat komitmennya. Jangan sampai angin-anginan terbawa arus yang tidak baik. Begitupun pula di dalam sehari-hari, jika kita ada amalan ataupun ada kegiatan kebaikan, maka istiqomahkan. Jangan sampai angin-anginan belum bisa istiqomah. Nah, unsur angin ini pula ada positif, ada negatifnya. Tentu saja kita ambil angin yang positif, yaitu membawa kesegaran, angin yang sepoi-sepoi, angin yang membawa oksigen. Maka dari itu, sahabatku semuanya, di musim angin ini di Kabupaten Majalengka, kita mari lanjutkan untuk memperbaiki diri. Pokoknya jadilah angin yang membawa ketenangan, angin yang membawa kesegaran, yang membawa kenikmatan bagi orang-orang yang membutuhkannya. Kita sebagai manusia, mari kita sebarkan kebaikan sebagaimana angin yang terus memberikan oksigen melalui angin tersebut. Pokoknya sahabatku semuanya, jaga selalu kesehatan kalian, baik zahir maupun batin. Terlebih di musim angin yang untuk kalian semuanya yang berada di Majalengka. Tetap eling lan waspada selalu.